Koj tab tom mloog SBS Hmoob. Mloog tau ntau yam xov xwm tseem ceeb ntawm sbs.com.au/hmong. Ok, ntawm no kuj yog xov tooj cua SBS Radio Hmong Program ntawm Melbourne, xeev Victoria, teb chaws Australia no yom. Hnub no kuj muaj tus qhua tsim nuj hu ua Tshuas Pov Lauj no yom, nyob rau ntawm Brisbane. Nws kuj muaj lub tsab peev xwm los ua tau ib daim yeeb yaj kiab anime los yog animation no yom, uas siv cov computer coj los txua ua xwb tab sis cuam tshuam txog Hmoob cov kab li kev cai li Siv Yis rab ntaj neeb no yom. Ces kuv yuav nrog nws tham thiab tso rau peb sawv daws mloog hais tias yog vim li cas nws thiaj li ua daim movie los daim yeeb yaj kiab no yom. Ces kuv tso rau koj es zoo siab tos txais koj los koom xov tooj cua SBS thiab ib tsoom mloog sawv daws thiab es kuv nrog koj tham tso rau koj seb thawj lo lus ces yog vim li cas koj thiaj li tsim daim movie los daim yeeb yaj kiab no. Ua tsaug ntau. Ok, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas cov mloog thiab cov los koom nrog SBS Hmoob Radio no. Kuv yog Tshuas Pov Lauj. Zoo siab ntau hnub no tau los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv SBS Radio no. Hnub no kuv yuav tuaj piav txog kuv zaj movie Siv Yis thiab rab ntaj neeb me ntsis rau sawv daws paub. Zaj no mas yog ib zaj short film xwb, tab sis kuv xav tias yav tom ntej no yog tias sawv daws nyiam thiab no kuv yuav ua kom muaj series na yom, yuav kom muaj ib yam li phaj ib phaj ob mus na. Qhov reason kuv ua zaj movie no mas kuv xav nthuav tawm peb cov dab neeg no rau kom ntiaj teb paub hais tias peb Hmoob qhov culture nws mus li cas thiab. Thiab tsis tas li ntawd los peb tsis tau muaj tus ua 3D li no thiab na, ces kuv thiaj li xav tias kuv yuav los muab peb cov culture no nthuav tawm thiab peb cov dab neeg no nthuav tawm rau kom ntiaj teb paub thiab. Ces yog li ntawd, qhov kuv ua zaj movie no mas rau qhov peb tus txiv neeb no nws yog ib tug special nyob ntawm peb qhov traditional los yog peb coj kev cai rau peb lub neej yom. Ces peb tus txiv neeb no mas nws yog ib tug neeg tseem ceeb rau peb, ces kuv thiaj los pib ua zaj dab neeg no. Mas txoj kev ua zaj dab neeg no mas tsis yooj yim vim rau qhov tias kuv ib leeg ua xwb thiab nrog kuv ob tug tub. Ces kuv ob tug tub no mas nkawd Aaron thiab Darren yom, nkawd mas tseem xaum xwb os. Yog li ntawd ces kuv yog tus qhia nkawd ua cov basic, ib yam li txoj kev peb ua 3D no mas koj yuav tsum tau txua 3D. Thaum koj txua tas lawm ces koj tsum tau muab xim tso rau, mas muab pob txha tso rau, yog tib neeg na, yog cov tib neeg ces koj muab pob txha tso rau ces koj mam ua ib thaj kom nws txav zuj zus no yog, mas koj thiaj li ua tau tus neeg txav. Ho yog hais lus los koj yuav tsum tau ua ib qho zuj zus na, mas nws siv sij hawm ntev heev li. Txog cov technology 3D no koj siv cov version twg los yog cov twg kiag los ua? Tam sim no hais txog cov 3D version no ces kuv siv cov latest tam sim no kiag. Koj yeej kawm ua, koj yeej paub ua lawm los los yog tias koj nyuam qhuav los xyaum ua dua tshiab xwb los yog li cas? Thaum kuv me ne, thaum kuv kawm tag high school mam li mus kawm, tiam sis kuv kawm kuv tsis yog mus kawm ib lub institute twg rau qhov lub caij ntawd ces nyob teb chaws Australia lawv tsis tau muaj qhia ntau thiab ne yom. Ces kuv kawm online, lawv muaj ib qho website lub institute lawv online na yom, nws hu tias Norman Visual Effects na yom, nyob Canada. Kuv mus kawm hauv, kuv yuav lawv cov program hauv, lawv mus register hauv ces lawv qhia na yom, qhia ces kuv yeej kawm hauv lawm. Lub caij ntawd mas cov technology peb cov computer tsis tau zoo li yom. Yog koj ua ib daim duab li ntawd xwb, ib yam li ib daim frame xwb mas, nws siv sij hawm lo luam daim frame ntawd kav li 20 xuab moos tiam na, mas thiaj li tau ib daim frame no xwb na. Lub sij hawm ntawd ces kuv ua tsis tau tau, tiam sis kuv twb kawm tas ces kuv yeej paub ua thiab os. Tiam sis kuv ua tsis tau vim rau qhov kuv tsis muaj cov technology, peb lub computer, kuv lub computer los tsis tau ceev txog es qhov tias nws yuav luam tau kom tau pua pua txhiab daim frame na yom. Tam sim no twb muaj cov AI technology uas koj cia li input koj cov information rau xwb ces nws cia create tus character rau yus, yus siv cov no puas tau los coj los ua kom nws sai me ntsis thiab? Tam sim no AI yeej ua tau thiab os, tiam sis ib qho problem ntawm AI no mas nws ua tsis tau tus neeg ib yam tus neeg qub nws mus tas li ne yom. Yog ib yam li piv xam tias koj qhov prompt ntawd na, yog koj yuav tus kom qhov scene tam sim no na yom, ces koj design tau qhov prompt na, tiam sis qhov second shot na yom, yog koj mus muab qhov second prompt rau ces tus neeg nws txawv na yom. Tiam sis kuv xav tias tej zaum li 5 rau xyoo tom ntej no, yog lawv cov AI technology no lawv design tau zoo zoo no ces peb cov ua 3D animation no ces tej zaum peb yuav tsis muaj hauj lwm ua thiab os. Vim rau qhov cov AI no nws los thaij kawb vam peb cov hauj lwm no thiab. Ces yav tom ntej no yog lawv design tau kom siv tau tib tug neeg na, nws mus rau qhov different shop tas li no yog puas yog? Ces peb cov eliminator los yog cov ua tus elimination no ces tej zaum yuav poob hauj lwm tas puas yog? Los nyob ntawm kuv zaj movie no mas kuv tsis siv AI na, zaj no mas yog yeej design kiag ib yam li teeb cov 3D model na. Ces mam li teeb tas lauj, ces mam li texture lauj, ces mam li muab cov button tso rau, mam li animate na, mam li animate manually. Ces nws tsis siv AI li na, ces thaj twg nej pom los tus neeg qub tas li na yom, thaj twg nej pom tus neeg qub tas li. Tus ib yam piv xam tias yog tus hero los nws yog tus hero all the way through na. Ces koj zaj movie, koj zaj dab neeg no ne, koj ua ne nws ho muaj qhov pib qhov xaus li cas thiab ho ua ntev npaum li cas xwb, thiab zaj dab neeg ho hais txog dab tsi xwb? Zaj no mas kuv tseem pib hais tias nws hais txog rab ntaj no xwb na, qhia txog me me ntawm peb rab ntaj Hmoob ntaj neeb hais tias rab ntaj neeb ntawd yog ib rab thiaj li tua tau dab xwb na puas yog? Tseem pib ib qho me me li ntawd xwb, coj los tso rau seb sawv daws puas xoom cai thiab sawv daws puas nyiam no puas yog? Yog tias sawv daws nyiam thiab no ces tej zaum tom ntej no kuv yeej yuav tsum ua tau ib zaj movie kom complete kiag na yom, txog ntawm li yam peb tus txiv neeb los nws pib mus muaj tus ntxhais mob los yog tus neeg mob na, es tuaj hu tus txiv neeb es tus txiv neeb ntawd mam li mus kho na yom, mam mus ua neeb ces nws mam mus ua dab teb ces nws mam li mus nrhiav tus neeg, tus ntawd neeg ntawd ntsuj plig, ces nws mam mus dog dab sib ntsuas zog, ces nws mam mus muab nyiaj muab me nyuj me nees li ib yam li Hmoob cov kev txiv neeb los kho tib neeg no yom, mus ntxias tus dab na mus kho, ces yog tus dab na tsis mloog li ces nws mam los nrog dab sib ntsuas zog mam tua tus dab ntawd, ces tus dab ntawd nws tuag lawm ces mam coj tus ntsuj plig rov qab los na. Kuv yeej xav tias yog tias sawv daws xoom cai no lwm hnub kuv yuav tsim kom tau ib zaj dab neeg zoo no rau sawv daws saib na. Koj kuj hais tias koj yuav ua ib qho series thiab no, yog ua cov series txog dab tsi thiab koj puas xav tias tsis yog ua txog Saub Siv Yis no xwb yom, tab sis Hmoob muaj ntau cov dab neeg li koj hais tsis tau muab coj los ua movie li lwm haiv neeg cov dab neeg yom, piv txwv li txiv nraug ntsuag tau yuav ntxhais zaj los yog niam nkauj kub kaws, los yog Hmoob ntau cov dab neeg Hmoob tsis tau muab coj los ua movie, koj puas xav tias yav tom ntej koj xav muab coj los ua rau sawv daws saib thiab? Kuv yeej xav li ko thiab, kuv yeej xav tias yog sawv daws xoom cai thiab peb muaj cov neeg nyiam muaj nrhiav tau ib pab na, ib pab neeg nyiam ua na yom. Ces kuv yeej xav tias Hmoob cov dab neeg ces tsis hais zaj twg li, yog zaj twg zoo ces kuv yeej xav muab zaj ntawd coj los ua na los yog, es kom peb thiaj tau saib lom zem nyob rau hauv YouTube los yog peb thiaj tau saib nws ua puas paj tseg rau peb lub neej na. Tham li ntawd tas thiab tej zaum yog tias yog ua tau no koj puas xav ua Hmoob cov kev tawg tsov tawg rog ua lub neej pib khiav pem Suav teb los ti nkaus rau cov teb chaws vam meej sab hnub poob no, koj puas xav tias qhov no yog ib qho dab neeg uas keeb kwm tej zaum yuav muaj documentary thiab? Kuv yeej xav ua cov ko thiab os, tiam sis cov ko mas yog muab coj los ua nam no mas nws yuav tsum mij neeg coob coob na yom, neeg coob coob. Ces yog muab hais txog peb Hmoob nyob teb chaws Australia no na ces peb tseem tsawg tsawg heev, ces thiab peb tsis tau muaj qhov budget. Yog peb mus rau Thaib teb tej ntawd los peb ua tau thiab, tiam sis peb nyob teb chaws no peb qhov budget no tseem tsawg heev thiab ua tej ko mas nws siv neeg coob coob ua na, ces nws yog ib qho nyuaj thiab. Tab sis koj twb muaj cov technology no koj cia li ua animation xwb puas tau thiab ntshe yuav siv sij hawm ntau, hauj lwm ntau. Yog sawv daws xoom cai txog qhov animation no yeej ua tau thiab, yeej ua tau thiab, yeej ua tau ib yam nkaus thiab. Tiam sis ua li koj yuav tsum need cov voice actor no coob coob tus thiab na yom, thiaj li lom zem thiab no yom. Ces txoj kev es kuv ua animation no, ua cov nam no na, mas nrhiav cov neeg los es ua cov voice actor no mas nws nyuaj heev no yom, nyuaj tshaj li. Vim rau qhov peb Hmoob tsawg tsawg nyob teb chaws no peb tseem tsawg tsawg ne yom, ces sawv daws nyias muaj nyias laj nyias kam thiab ne yom. Thiab peb ua no los peb twb tseem ua tsis tau nyiaj thiab na, ces nws sawv daws ib txhia nws tsis xoom cai los ua thiab na puas yog? Need a few minutes to reset? Great Minds is a podcast from SBS that guides you through different meditation styles from around the world. Listen wherever you get your podcasts. SBS is Australia's most trusted. Ces koj puas xav hais tias koj yuav ua dab tsi ntxiv rau yav tom ntej no thiab? Tam sim no ua li koj hais koj nyuam qhuav pib xwb yom, thiab kauj ruam ntxiv tom ntej no ne koj xav ua li cas ntxiv thiab? Piv txwv li ua kom tau cov character no kom zoo, ib yam li lwm teb chaws ua es ua kom nws tau zoo txav zoo ib yam li cov lawv ua niaj hnub tam sim no peb niaj hnub saib li ntawd es ua kom tau zoo li ntawd thiab? Kuv xav tias yav tom ntej no kuv yuav implement lawv cov motion capture no yom, lawv cov motion capture mus yuav lawv cov khaub ncaws rau tus neeg hnav es kom tus neeg txav li cas los tus character hauv nws txav li ntawd. Thiab kuv yuav los ua cov movie uas kuv design cov background ces kuv tso cov neeg tiag tiag na nrog rau cov character no thiab puas yog? Es kom sib mix lawv ua ke nyob hauv cov 3D background no es tiag tiag li Hollywood ua na. Kuv yeej xav hais tias yav tom ntej no kuv yuav implement cov technology li ntawd thiab. Es yuav cov motion capture xwb rau cov actor hnav es kom yus txav li cas los tus character 3D hauv txav li ntawd, yus thiaj tsis tau ab ma nai ib yam li ib xeem zuj zus na yom puas yog? Yog koj cia li capture tau nws cov motion es koj cia li muab tso rau hauv, nws cia li muab tso rau tus character xwb na ces tus character ntawd yeej txav ib yam li koj na. Ces nws yuav ua tau ceev tshaj qhov kuv ua no. Kuj zoo kawg nkaus thiab. Koj ua thawj thawj daim no koj ho kawm tau dab tsi, koj tau cov experience dab tsi los no cov kev ua thawj thawj daim no xwb? Thawj daim no mas kuv ua mas ib qho nws siv sij hawm ntev heev na yom. Thiab nws kuj ua rau kuv kawm tau ntau yam na, kuj ua rau kuv kawm tau kuv cov mistake es kuv ua, vim rau qhov tej thaum mas tej thaum kuv ua ua mus ces nws tsis work na puas yog? Nws ua mus txog ib nrab ces nws tsis work vim rau qhov kuv cov file kuv muab nws tso loj rau hauv lawm ces computer ces crash rau tej no. Ces kuv kawm tau tej no mam li mus kho na, mam li mus kho. Peb xav tias ib yam li cov khaub ncaws no yom, kuv design tau cov character no hnav li Siv Yis hnav na. Nws design hauv, nws muab nws daim software design xwb os. Ces design, koj design tas ces texture tas ces coj los tso rau ces nws yeej, nws muab, koj tsuas muab nws coj los render nrog rau nws cov animation no na. Ces nws mam li los nyob ntawm tus neeg na. Kuv pib no mas kuv make lot of mistake ces tej thaum ces tus character no nws txav cov khaub ncaws nws tsis nyob nrog, nyob on top of the skin na yom. Nws pheej tshwm na, nws pheej tshab sab nraud na yom. Ces kuv kawm ntau qhov mistake kuv mam li kho tau qhov problem no los kom nws nyob zoo zoo ntawm tus neeg na yom, tus neeg txav cas kom nws thiaj li tsis mus tshab tus neeg na. Kuv kawm tau ntau yam ntawm qhov kuv qhov mistake no. Koj puas xav tias tam sim no koj nyuam qhuav pib ua xwb tab sis yog ntev ntxiv tuaj koj ua ntev ntxiv tuaj no koj xav muab qhov no coj los ua ib qho career kom ruaj kiag rau koj ua, rau qhov tias koj twb teeb tsa koj lub studio yom. Koj puas xav tias qhov no yog ib qho hauj lwm uas koj yuav muaj peev xwm ua tau thiab es kom yus tsis txhob tau mus ua hauj lwm sab nraud los qhov no yog yus txoj hauj lwm tseem ceeb kiag lawm no? Kuv lub hom phiaj ces yeej xav tias kom muaj ib hnub twg na yom, es kuv tau los ua qhov no every day li qhov koj nyuam qhuav hais ko, tsis txhob mus ua hauj lwm rau sab nraud lawm. Yog li ntawd kuv twb txua ib co 3D no muag thiab os, muag online li qeej lauj, txua ntaj lauj, txua riam txua tog lauj, txua qhov rooj qhov cai lauj yom. Ces muag online rau cov tib neeg nws tsis paub txua na yom. Ces nws ho tuaj yuav yus cov 3D na coj mus siv ua nws cov hauj lwm na yom. Ces kuv twb pib txua ib co ntawd muag online lawm thiab. Ces kuv xav tias lwm hnub yog tias ua li hais muaj txoj hmoo na yom, yog tej no mus zoo zoo no ces yus thiaj li tau los ua qhov no full time na. Koj xav tias tam sim no puas muaj tej tsev kawm qhia yus los ua cov animation 3D los yog los txua cov character li koj ua ntawd kom sawv daws ho yog nyiam los kom los muab cov no ua ib co hauj lwm rau yus ua no yom? Piv txwv li tej zaum yus kuj siv cov character ntawd los ua ib qho video clip los yog ua txog xov xwm los yog ua txog dab neeg los yog ua txog ib yam dab tsi los yog ua document li ntawd thiab. Tam sim no mas kev kawm no mas tam sim no chaw kawm mas muaj ntau heev li na, especially online na, online mas ntau heev li. Nws tsis zoo li lub caij kuv nyuam qhuav kawm na yom, thaum kuv nyuam qhuav muaj li 20 tawm xyoo na kuv kawm na, lub caij ntawd no mas nws tsis tau muaj cov school no ntau no yog nyob rau teb chaws Australia no, tsis muaj online los nws tsis tau muaj ntau thiab os, ces koj tsis tau mus rau lawv cov ib yam li lawv cov university yog TAFE online lawv qhia qhia no yom, ces koj tsis tau them nyiaj ntau mas koj thiaj mus kawm tau. Tiam sis nyob rau xab mais tam sim no kiag ces online ces lawv muaj cov course nws pib qhia free tej ntawd xwb na yom. Qhia free, muaj cov software free rau koj download los kawm thiab, muaj cov course free no koj kawm thiab, thiab lawv tseem muaj cov character. Piv xam tias yog koj kawm animation na yom, animate, koj tsis muaj tus character no coj los kov coj los animate na, Lawv muaj lawv tus, lawv twb design tau zoo tso ntawd rau koj coj los kov, coj los tweak around, coj los ua frame by frame na. Ces yog koj yuav mus xyaum ua hais tias tus animator xwb, vim rau qhov 3D animation no mas nws muaj ntau qhov hauj lwm os. Muaj tus 3D modeler, muaj tus texture, muaj tus animator, muaj tus rigger, muaj ntau qhov no yom. Ces tus 3D modeler no mas nws yog tus design txhua cov 3D na, txhua 3D object li txhua neeg los txhua ntoo los txhua ub me no na yom. Ho tus animator no mas yog tus ua kom tus neeg nws txav na yom, ua kom cov object nws txav. Ces tus rigger no mas yog tus make sure nws tso cov npees zoo rau qhov object no na, es kom koj muab nws txav li cas los tau na yom. Ces nws muaj ntau qhov job nyob hauv ces nyob ntawm seb koj nyiam ua qhov twg. Piv xam tias yog koj paub ua animator xwb ne yom, koj tsis paub txhua, koj mus yuav cov 3D no los tau, koj mus yuav cov character no coj los es koj mam li coj los muab animate na, muab nws animate es ua koj zaj dab neeg na los yeej tau. Lawv muaj marketplace nyob tod na. Kuv txua ib co 3D ces kuv muab tso tod muag rau cov tib neeg es nws tsis paub txua los yog nws tsis muaj sij hawm los txua, nws paub txua tab sis nws hais tias, o, kuv tsis muaj sij hawm txua, kuv yuav mus ua qhov no na, ces kuv cia li mus yuav qhov 3D no coj los ua rau kuv project xwb no na yom. Lawv muaj cov place no nyob online tib si na. Zoo kawg mas. Koj puas tau xav txog tias yuav ua ib co game thiab, es ua Hmoob cov character los yog piv txwv ib yam li txua Hmoob cov character no ua lub neej nyob rau yav qub qab, ntuj qub qab nyob pem toj siab toj roob hauv pes li ntawd los yog cov nyob rau hauv nroog es tham ua lus Hmoob los ua dab neeg Hmoob li ntawd thiab? Hais txog qhov game no mas kuv kuj tsis tau los focus ua na yom. Vim rau qhov tias tsis sij hawm ntev ntev thiab ne yom. Ces kuv los focus ua qhov no xwb, yog li ntawd ces kuv kuj tsis muaj sij hawm mus ua qhov game thiab. Tiam sis yog game no nws kuj yog lub idea zoo thiab mas. Tiam sis yog tias yog koj focus ntau qhov ces yus ib leeg ua xwb yom, ces koj yuav tsis muaj sij hawm los ua ntau qhov no yom. Ces kuv tsuas tias kuv qhov main goal ces tsuas tias focus ua movie xwb na yom, thiab ua visual effects xwb. Zoo kawg. Koj puas tshuav lus tej yam dab tsi wb tham tsis tau txog koj xav qhia rau sawv daws paub hais txog cov kev los ua cov animation los ua cov anime movie li no es kom sawv daws yog leej twg nyiam los kom thiaj li paub hais tias ub yuav tau npaj li cas, yuav siv cov software li cas, yuav ua li cas, kawm li cas es kom yus thiaj paub ua thiab? Kuv kuj muaj lus me me nrog rau cov tib neeg uas los yog peb cov kwv tij neej tsa los yog cov me nyuam tub hluas tam sim no na, yog nej leej twg nyiam ua 3D thiab nyiam saib 3D animation los yog nyiam ua nyiam kov cov 3D no na, nws kuj muaj chaw kawm ntau tam sim no lawm nyob online, nws muaj free na, koj tsis tau mus them nyiaj ntau ntau li yav thaum ub es kuv kawm na yom. Ces nws kuj muaj free rau koj kov thiab until koj txawj txawj ua ces koj mam yuav daim them nyiaj na. Ces lawv kuj very, lawv kuj ua kom rau tib neeg kom nws txawj kov tej no tas thiab. Ces yog nej leej twg nyiam ua no, mus online mus download cov software no, lawv muaj tutorial nyob hauv YouTube thiab. Lawv kuj muaj cov site es koj nyiam kawm qhov twg ces koj mus yuav qhov ntawd xwb na. Ces nws very cheap, nws theej yig, nws tsis yog tias koj tau them li plaub tsib txhiab los dollar los ces lawv muab qhov course tag nrho koj kawm no, tsis yog ntawd. Koj nyiam qhov twg ces koj mus download qhov ntawd, koj mus them qhov ntawd los kawm xwb na. Ces lawv kuj muaj lawv cov teacher los yog cov nai khu, yog koj kawm koj tsis paub ces koj nug lawv los lawv qhia tau yus thiab na yom. Ces yog nej leej twg nyiam ua 3D los yog visual effects li no na, ces nej mus hauv internet tam sim no muaj cov course no ntau heev nyob hauv qhia free xwb na. Ces ua tsaug ntau rau koj cov lus tham thiab koj zaj dab neeg qhia nrog rau xov tooj cua SBS Radio Hmoob program os Tshuaj Pov Lauj. Ua tsaug ntau. Nyem nyiam, faib xov xwm, thiab caum peb qab hauv SBS Hmoob lub Facebook page tau.